Anta lai si Afi pulang. Ni sabanta lai ni. Ko den anta si Afi ka sawah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Dari ma, Nak? Baliak rundo sabanta ko, Mak, jo kawan-kawan bawah tu. Ah, tolong sakali sudah ko, antaan minum ayah. Yo. Nanti ka dakek dangau tu lah. Yo. Ah, jadi ya. Jadi. Alah, talua ciek, ya. Alah. Alah. Urang banyak talua ni, dah. Oh. Lamak nan kawa tu. Ha. Ko abih lamak tadi, Cik. Oh. Abih lamak, ya. Oke lah, kamari, ya, Roni, ya. Dua, nah, dua. Kopi, Cik. Ndeh, makasih banyak, Bang Pi. Manih paik, dia mau all, Cik. Ah, nah, nak ujang banyak kopi, Cik. Saya cubo kah? Eh, cubo lah. Sengit. Ah, pas, pas, pas. Marajo tu, Mak. Jo! Ngopi lu!